Inua mikono yako, sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu. Chochote ambacho kimekuwa kigumu kwenye maisha yangu, hakinipi matokeo, sema leo kinaniachia kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Yesu nisaidie. Sifanye kazi ndani yako. Umekuja na magumu, umekuja na vita, umekuja na mambo mengi ndani yako, hayana matokeo. Yesu akupe matokeo. Wengine ni fedha zinapotea, wengine ni madeni, wengine wamekosa amani kwenye nyumba, wengine wamekosa amani kwenye ndoa, wengine wamekosa amani kwa wanachokifanya. Nguvu za Mungu zishuke na kukusaidia sasa hivi, na zilete matokeo ya tofauti katika maisha yako. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Kila roho ya adui inayotesa maisha yangu, kila roho ya adui inayoharibu maisha yangu, kila roho ya adui inayokamata maisha yangu, sema leo iachie kwa damu ya Yesu. Toweka. Naomba utamke na mimi. Nahitaji leo Yesu akusaidie. Nahitaji leo Yesu akuwezeshe. Nahitaji leo Yesu akuinue. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Kila ufalme wa giza, kila ufalme wa giza hauna nafasi. Sema achilia, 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 achilia. Kila mapepo na majini yote toweka. Kuna roho zinakamatwa, kuna roho zinashikiliwa mateka, kuna roho za uharibifu zilipanga kukuletea mauti, zilipanga kukuharibu, zilipanga kukuletea vita, zilipanga kukuletea mapigano kwenye kila unachokifanya, kwenye kila unachokifanya. Kuanzia sasa hivi mauti ya fedha inakuachia, mauti ya kazi inakuachia, mauti ya kibiashara inakuachia kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Kila ufalme wa giza, kila ufalme wa shetani, kila ufalme wa nguvu za uovu na mamlaka zake na giza lake, teketea, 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 teketea kwa jina la Yesu aliye hai. Fungua moyo, Mungu anakusaidia. Maanisha ulipo, Yesu atende jambo ndani yako. Yesu akamilishe jambo ndani yako. Fungua moyo. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Nani aliyekutesa? Nani aliyekuloga? Nani aliyekuharibia? Nani aliyekufunga? Nani aliyechukua maisha yako?
Nani alileta vita kwenye maisha yako? Nani amesimama juu ya tabu unayopitia? Kwa nini hataki kukuachia? Miaka yote amekutesa, miaka yote amekuonea, miaka yote amekufunga, miaka yote amekuharibia, miaka yote umekuwa uwezi. Nani amekushikilia? Nani amekushikilia? Ninamwona Yesu akiingia kwenye maisha yako, akibadilisha maisha yako. Sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu. Kila roho yoyote inayopambana na maisha yangu, inayopambana na uchumi wangu, inayopambana na kazi zangu, inayopambana na baraka zangu, inayopambana na amani yangu, inayopambana na mafanikio yangu, inayopambana na jambo langu, sema achia, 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 teketea, teketea, teketea kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu. Yesu nisaidie. Inua mikono yako. Kuna jambo linatokea kwako. Kuna mambo yanafanyika kwenye ulimwengu wa kiroho. Vita iliyokuwa inapigwa usiku na mchana, hauoni matokeo, hauoni njia. Sasa hivi tunavyoongea, hiyo vita inaisha, hiyo vita inaondoka, hiyo vita inaharibika, hiyo vita inaharibiwa kwa moto wa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Inua mikono yako, sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu. Kila roho ya uharibifu, kila roho ya matatizo, kila roho ya majini, kila roho ya uchawi, kila roho ya ushirikina, kila roho ya makata, kila roho ya subiane, kila roho inayoinuka kutesa maisha yangu, sema Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Naharibu ufalme wote wa matatizo kwenye maisha yangu. Sema naharibu sasa ufalme wa matatizo kwenye maisha yangu kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu. Sema haribika, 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 haribika kwa moto wa Yesu. Nguvu za giza toka, nguvu za giza mwachie huyo mama, achia uchumi wake, achia uchumi wake, achia nyota yake, achia maisha yake, achia watoto wake, achia nguvu za giza, achia mafanikio yake, achia kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Yesu. Roho chafu ya adui inayotaka kuua, inayotaka kuangamiza, inayotaka kuleta mikosi na balaa, ninavyotamka sasa hivi, kuna watu ambao wanatolewa katika njia panda, wanatolewa katika makaburi, wanatolewa katika mateso. Sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu. Yoyote anayenikandamiza, yoyote anayenitesa, yoyote anayeharibu maisha yangu, yoyote anayeharibu riziki yangu, yoyote aliyenitupia magonjwa, yoyote aliyetawala maisha yangu, sasa hivi toweka, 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 sasa hivi toweka,
Sasa hivi toweka. Sasa hivi achilia. Achilia pepo. Achilia wachawi. Achia. Inua mikono yako, sema achia sasa. Wakati natamka, hiyo roho itakuacha sasa. Wakati natamka, hiyo roho itateketea sasa. Wakati natamka, huo ufalme unaungua sasa. Wakati natamka, hiyo mizimu inateketea. Sema achia pepo. Wapi sauti yako mbele za Bwana? Wapi maneno yako mbele za Bwana? Ninataka kusikia unatamka. Ninataka kusikia unaongea. Ilo agano la mwisho wa mwaka. Ilo agano la mwisho wa mwaka. Ilo agano la mwisho wa mwaka. Kwa damu ya Yesu, ondoka sasa. Teketea sasa. Haribika sasa. Kwa moto wa Yesu wa mbinguni. Kwa moto wa Yesu wa mbinguni. Kwa moto wa Yesu wa mbinguni. Sema achilia sasa. Achilia sasa. Achilia sasa. Achilia sasa. Omba mfululizo sasa. Wakati unaomba mfululizo, kuna vitu vinateketea. Inua mikono yako juu kabisa. Moto wa Yesu unatembea. Yoyote aliyetesa maisha yako, yoyote aliyekamata maisha yako, yoyote aliyekamata nyota yako, yoyote anayetumia kizazi chako, yoyote anayetumia mgongo wako, sasa ninavyoongea, moto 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 unapita. Moto unapita. Moto unapita. Moto unapita. Moto unapita. Moto wa Yesu unapita. Moto wa Yesu unateketeza. Teketea, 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 teketea. Achilia maisha yake. Achilia nyota yake. Achia hatima. Achia. Inua mikono yako. Onyesha kwamba unawaambia waachie hatima yako. Waachie hatima yako. Waachie hatima yako. Moto moto. Moto wa Yesu. Achia hatima. Mwezi wa 12. Hilo agano linaachia. Hilo agano linatoka. Hilo agano linateketea. Hilo agano linahama. Hilo agano linaondoka. Hilo agano linabomoka. Majini yote yanakamatwa, yanaondoka, yanateketea, yanaharibika kwa moto wa Yesu. Kwa moto wa Yesu. Nataka nisikie sauti yako ambayo inapiga kelele, ambayo inapaza, ambayo inadondosha ufalme, ambayo inadondosha majoka, ambayo inadondosha ngome. Moto moto moto. Moto wa Yesu moto. Moto moto moto. Moto wa Yesu moto. Toka toka toka. Toka nasema toka. Toka toka toka. Toka nasema toka. Toka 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 toka. Toka nasema toka. Toka toka. Toka, wengine watatapika. Toka toka toka. Toka toka. Toka sasa. Toka toka. Toka sasa. Toka. Toka adui toka. Inua mikono yako. Toa toa. Toa sasa. Toa. Toa majira haya. Kila kifungo kinaachia. Kila kifungo kinatoka. Kila kifungo kinaenda. Ndio, inua mikono yako. Toa, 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 toa. Kila kifungo kilichokamata maisha yako. Haya, inua mikono yako juu. Toa, toa, toa. Hiyo nguvu ya giza iliyokamata hicho kifungo kilichokamata hayo maisha yako. Toa sasa. Toa sasa. Toa, toa. Inua mikono yako. Changanya mikono yako. Toa, toa. Hicho kifungo kilikamata maisha yako. Kilikamata nyumba yako. Haya, toa. Toa sasa. Kwa jina la Yesu. Toa sasa. Hizo nguvu za giza ilikamata hayo mapepo mabaya. Walikamata. Haya, toa. Toa sasa. Toa, toa, toa. Toa kwa jina la Yesu. Haya, toa. Toa, toa. Toa, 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 toa. Toa kwa
jina la Yesu. Inua mikono yako, toa, pambana nao, wacha na ganga hizo nguvu za giza. Toa sasa, toa sasa kwa jina la Yesu. Wanatoka leo, inatoka iko kifungo ili kukamata, inakuachia. Haya, toa hicho kifungo cha kusema ili kamata maisha yako. Haya, toa sasa. Kama ni majira walikamata maisha yako, toa sasa. Toa hizo nguvu za giza, toa kwa jina la Yesu. Wanatoka leo, inatoka. Toa sasa. Haya, toa kwa jina la Yesu. Toa. Inua mikono yako, sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, kila roho ya kupoteza inaachia maisha yangu. Sema roho ya kupoteza fedha inaniachia, inateketea, inaharibika kwa damu ya Yesu Kristo. Sema roho ya kupoteza, achia. Natamka iachie sasa. Sema roho ya kupoteza niachie sasa. Niachie sasa. Roho ya kupoteza vitu kwenye mikono yako inakuacha. Fumba macho yako, itoe kwa nguvu zote kabisa. Huu mwisho wa mwaka usipoteze vitu. Huu mwisho wa mwaka vitu vyako visipotee kwa damu ya Yesu aliye hai. Ndio. Toa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndio, toa kila kipingamizi ili tukamata hatima yako. Haya, toa kila kifungo ili tukamata hatima yako ya maisha yako. Haya, inua mikono yako, yanganya mikono yako, inatoka leo. Hata kama ni kifungo walikufunga marene, inaachia hatima yako. Hata kama ni funga marene ya panda, inaachia hatima yako. Walikufungia makamrene, ito kifungo ili tukamata hatima ya mama yako. Toa kwa jina la Yesu. Sasa. Wanaachia leo, wanatoka hizo nguvu za giza ili kamata hatima yako. Toa Yesu leo. Haya, toa sasa. Haya, toa. Inua mikono yako, changanya. Wanatoka leo, inaachia hicho kifungo, inaachia. Haya, inaachia hicho kifungo ili tukamata hatima yako. Haya, toa. Sema roho ya madeni, achia maisha yangu, achia kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Sema roho ya madeni leo inaniachia kwa moto wa Yesu. Sema mikono ya madeni, achia. Inua mikono yako, itakasike sasa kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Yesu. Tamka hapo ulipo, madeni ya kuachie sasa, madeni ya kutoke sasa, madeni ya ame sasa. Moto wa Yesu, moto utemeka, moto wa Yesu temeka kwa damu ya Yesu aliye hai. Madeni yatoke, madeni yateketee, madeni yaangamike, madeni yahameke. Inua mikono yako juu, msako unatembea hapa. Nasema moto wa Yesu utembee ndani yako, uonekane ndani yako, ujizirishe ndani yako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Madeni yatoke, madeni yateketee, madeni yaangamike, madeni yaachie, madeni yawake moto kwa moto wa Yesu. Wako wapi wanaotoa sauti zao hapa, wanaoinua mikono yao na kutamka kwa jina la Yesu Kristo?
wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo yenye nguvu, yenye mamlaka, kila nguvu za giza zipate shida ndani yako, zipate giza ndani yako, kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Yesu. Yesu nisaidie. Yes. Ndio. Amen. Amen. Kuna watu ambao Mungu anataka wakomboe. Omba kiroho zaidi, utamwona Bwana katika maombi haya. Kuna mambo magumu ambao umefika nayo, Mungu akusaidie, akuwezeshe upate kuona matokeo ya kweli kutoka kwake. Fungua moyo wako, sama rohoni, sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, sema tena e Bwana Yesu, sema tena e Bwana Yesu. Ninaomba unisikie. Kila roho ya mikwamo inayokwamisha mambo yao, inayokwamisha vitu vyao, inayokwamisha mipango yao, inayokwamisha njia zao, kwa damu ya Yesu aliye hai, na ikataa hiyo mikwamo. Iniachie sasa, iachie maisha yangu kwa moto wa Yesu aliye hai. Sema mikwamo ya kipepo, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu. Sema roho ya mikwamo, toweka, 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 toweka kuanzia sasa. Achilia maisha yao. Yesu nisaidie. Simama polipo, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, fumba macho yako, sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, sema tena e Bwana Yesu. Kila roho ya madeni inaniachia, kila roho ya mikwamo inaniachia, inaniachia. Chochote kile cha giza kinachoharibu uchumi wangu, sema leo leo kinaniachia, kinaniachia, kinaniachia. Sema toweka, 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 toweka. Achia, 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 achia sasa. Endelea kutamka na kusema achia, achia, achia. Roho inayonikwamisha achia, roho inayonichelewesha achia, roho iliyonikamata achia, roho iliyonishika mateka achia. Niachilie, niachilie, niachilie sasa, niachilie sasa, niachilie sasa, niachilie sasa. Tamka, tamka, inua mikono yako. Wakati unatamka, kuna roho zinakamatwa. Ambia achia, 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 achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa. Paza sauti yako, omba kama hujawahi kuomba. Ninatamka kila nguvu ya giza iliyoinuka juu yako sasa hivi iachie na kuondoka, iachie na kuteketea, iachie na kuharibika, iachie na kung'oka. Kila kamba ya mauti itoke, kila kamba ya shida itoke, kila kamba ya matatizo itoke, kila kamba ya laana itoke. Kwa mara ya kwanza moto unatembea, moto unashuka. Kwa mara ya pili moto unatembea, moto unashuka. Yoyote anayekuloga anateketea, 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 anateketea. Kwa mara ya tatu anaondoka. Majoka yanapigwa, yanateketea, yanateketea. Natamka, paza sauti yako, omba inavyotakiwa. Moto unapita, moto unapita, tetemeko linapita, tetemeko linatembea. Wanaachia nyota, wanaachia, wanaachia, wanaachia. Kila aliyekamata uzao wako anatetemeshwa, anatetemeshwa, anatetemeshwa. Toka, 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 toka sasa, toka.
toka adui, toka. Wanacheza kwenye tumbo lako, wamekamatwa. Wanacheza kwenye kiuno chako, wamekamatwa. Wameshikiliwa mateka, toka, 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 toka. Teketea, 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 teketea. Roho ya uharibifu, toka, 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 toka. Toka, toka, roho ya uharibifu, hiyo kamba inakuachia, hiyo kamba waliokutegea, toka, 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 tia, toka, tia, kamba ya uharibifu, ilikamata maisha yako, inaachia leo, inaachia leo, inaachia leo, kila kifungo, hiyo kamba, ilikamata maisha yako, toka, toka, toka sasa, toka sasa, kwa jina la Yesu, inaachia leo, inaachia leo, inaachia leo, inakuachia, hiyo kamba ya uharibifu imefanya mateka, inakuachia, ila gereza iliyokamata, toka, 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 toka sasa, toka sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ukatia, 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 ukatia. Inua mikono yako, ikuachie leo, ila kifungo ya uharibifu. Achia maisha yake, achia. Achia nyota yake, achia. Achia sasa, achia. Wote hayo majini mauti yamekamatwa. Yalitaka kuua watoto, yalitaka kuua mme, yalitaka kuua watoto. Toka mauti, toka, toka, toka. Inua mikono yako, sema achia, chuma ulete, achia. Achia, achia, achia. Ninavyotamka, moto wa Yesu unatembea hapa. Moto wa Yesu unashuka hapa. Kila roho inapigwa, inakamatwa, inaachia. Sema achia, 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 achia. Kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Yesu, moto, moto, moto wa Yesu. Wengine watatapika. Teketea, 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 teketea. Achia, achia, achia. Inua mikono yako, sema leo wanahama, leo wanateketea, leo wanaharibika. Wanaachia pesa, wanaachia kisika, wanaachia umaskini. Sema roho ya umaskini, toka, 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 toka. Roho ya umaskini, achia. Kila kifungo cha giza niachie, kila kifungo cha giza niachie, kila kifungo cha giza achia. Achilia maisha yangu, achia. Haya, tamka, achia, achia. Achia sasa. Waka, waka, waka. Teketea, ungua, ungua raka, ungua raka, ungua raka. Kifungo cha umaskini, mapepo na majini, toka. Twende sasa, twende, twende haraka. Moto, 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 moto. Wanakamatwa, wamekamatwa mateka. Inaachia, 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 inaachia. Teketea. Inua mikono yako, ondoka, ondoka, ondoka. Watafanikiwa, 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 watafanikiwa. Ndio, ndio, kwa moto wa Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa mamlaka za Yesu. Inua mikono yako, sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu. Kila ulimi unaenuka juu ya maisha yangu, sema hautafanikiwa kuanzia masaa haya, kwa jina la Yesu. Neha magumu yanaondoka, yanaachilia maisha yako. Vita zinaondoka, zinaachia maisha yako. Kila kilichokushika kinaondoka, kinaachilia maisha yako. Popote penye kuuma, popote penye shida, achia, achia kwa moto wa Yesu. Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Mamlaka za giza hamna nguvu kwenye maisha yangu. Yesu nisaidie. Sema nakataa unyonge kwenye kila jambo ninalolifanya. Nafuta laana, nafuta aibu yote kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Sema Yesu nisaidie. Sema kila roho mchafu hana nafasi,
hana nguvu, hana uwezo wowote kwenye maisha yao. Sema mwezi wa 12 unaoanza, agano lolote linalofanywa juu yangu halitawezekana, halitafanikiwa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa nguvu za Yesu. Yesu nisaidie. Inua mikono yako. Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya maombi haya. Asante kwa majibu, asante kwa kutenda, asante kwa uponyaji. Amen. Yesu akubariki. Pe Yesu makofi yenye nguvu kabisa.